¡Sí! Aquí está. ¡No! ¡Serán geniales en el fuego! ¿Cómo están, perritos? Bienvenidos a otro video. En este momento estamos cazando grandes y enormes cangrejos. El problema que tengo ahora es que va a subir la marea justo aquí donde estoy de pie. Esto va a estar completamente bajo el agua. Y también habrá un viento muy fuerte en unas 2 o 3 horas. Así que tenemos que mover el trasero, debemos encontrar cangrejos grandes. Haremos una fogata y comeremos en la playa. Todo eso en 2 o 3 horas. No sé si será posible, pero comencemos ya este desafío. Los cangrejos están por allá, vayamos a buscar. Usaremos esto o incluso con la mano y sacaremos un gran monstruo. ¡Jujú! ¡Miren eso! Eso sí que es un hoyo de cangrejo. Es el padre de los hoyos de cangrejo. No, es profundo. Es bastante profundo. Va desde mi codo hasta el final de esta varilla. Este hoyo es así de profundo. No parece haber nadie en casa. No hay manera de que pueda meter la mano allí para sacarlo. Tienes que usar un palo en esta situación. Es muy profundo. Usar una camisa blanca claramente no fue una buena idea, pero todas las que traje huelen a animales muertos. Esta es la única que quedaba limpia. La que tenía está asquerosa y va a ser un desastre. Miren esto. El agua en verdad está entrando allí. Aquí es donde estaba parado antes. Pueden ver mis huellas justo ahí. Todo estaba seco. Ahora miren lo rápido que sube la marea. No tenemos mucho tiempo aquí, perritos. No tenemos casi tiempo. Debemos hallar cangrejos, así que tenemos que apresurarnos. ¡Miren eso! ¡Miren eso! Hay otro agujero justo allí. ¡Miren! ¡Hey! Ven aquí. Solo quiero mostrarte a la cámara. Ven aquí un momento. Ven aquí. Miren este amiguito. Este es un pez de fango. ¿Ven sus ojitos justo allí? Es una criatura genial que va saltando por aquí en el lodo. Es muy bonito. Miren eso, miren los ojos que tiene. Parecen gafas de juguete. Vean eso. Hermosa criatura. Muy bien, amiguito. Ve, ya te puedes ir. Está vacío. Cuando estos hoyos se llenan de esta especie de barro, significa que no hay nadie dentro. Está totalmente vacío. Eso no es bueno. Sigamos. ¡Wow! Este es grande. ¿Qué te pasó, amiguito? Este está muerto. ¿Qué pasó, amigo? Vean esa pinza. Miren eso. Es una gran pinza. Este es el tipo de cangrejo que estábamos buscando. Es un chico grande. Su pinza es del tamaño de mi mano. Era un buen cangrejo, miren eso. Hermoso, no sé por qué se murió. Le falta una pinza, así que tal vez peleó con otro cangrejo. No huele tan mal. Yo diría que por el olor o por el color que tiene, quiero decir, todavía tiene su color verde natural. No huele tan mal, apenas comienza a oler. Puede que haya estado aquí por un día o desde ayer en la tarde o en la noche. Si quisieras arriesgarte y ser como una gaviota, probablemente podrías quitarle eso y seguro tendría carne. Pero vamos a dejarlo aquí, que la naturaleza haga lo suyo. Seguiremos avanzando. Tenemos que apresurarnos por esa marea. Las mareas aquí son una locura. Esa de allí literalmente está subiendo. Esto es lo que estamos buscando. Un cangrejo como este de aquí. 1 o 2 y listo. Andando. Aquí tenemos otro agujero de cangrejo. Pueden ver que todo esto está comenzando a llenarse de agua. Los agujeros de cangrejo se están llenando de agua también. Este parece decente, así que vamos a meter la varilla. Esta pequeña varilla que tenemos aquí. Así probemos si tenemos algo de suerte. Veamos. Esperemos no sea profundo. Muy bien, tenemos un cangrejo aquí. Es uno difícil al parecer. No es fácil maniobrar dentro del hoyo. Y es demasiado profundo como para meter mi brazo. El cangrejo está por el lado izquierdo del hoyo, se puede oír. Si muevo la varilla, se puede oír. Vamos. Vamos. Oh, ahí está. Aquí está.
¡Oh! Sí, cariño. De eso hablaba. Es un gran cangrejo. Muy bueno. Miren eso. Un excelente cangrejo. ¡Sí! Salió justo de allí. Tomó algo de tiempo. Vamos a lavarlo. Es un hermoso cangrejo. Miren su pinza. Es gigante. Solamente le queda una pinza, pero es grande. Mírenlo aquí. Es un chico grande. Es un buen cangrejo. Pueden ver el color morado en su caparazón justo aquí. Tiene una pinza enorme. Es un cangrejo muy bueno. Al verlo un poco más de cerca se puede ver dónde estaba la otra pinza. Se le cayó cuando intentábamos sacarlo de su profundo escondite. Significa que en este agujero está su pinza. Y como ustedes saben, la pinza de un cangrejo de manglar es la cereza del pastel. Es la segunda parte del cangrejo que quieres comer. Así que meteré mi mano allí y la buscaré. Mi mano irá directo al agujero para ver si podemos sacar la segunda pinza. Eso es lo que quiero. Quiero hacer un gran banquete con este chico. A veces hay hembras en estos agujeros y si mi mano entra y hay una, me atacará porque eso es lo que hacen las hembras. ¡La tengo! ¡La tengo! Miren esto. Es la segunda pinza. Este día está siendo excelente. Bien, tenemos la segunda pinza. Miren lo fuerte que es. ¡Jesucristo! La fuerza que tiene esta pinza, aunque ya ni siquiera esté conectada al cangrejo, la fuerza que tiene es increíble. No puedo creerlo. Muy bien, tenemos un gran cangrejo. Tenemos su pinza, un cangrejo con 2 pinzas. Sigamos y consigamos otro más. Esto es bueno. Tenemos un buen comienzo. Un gran cangrejo. Miren esto. ¿Ven cómo este estanque está un poco más fangoso que el agua alrededor? Y un poco más por aquí también. Eso significa que hay algo aquí. No sé si pueden ver dónde está el cangrejo. Yo puedo ver sus pinzas allí. Justo allí hay 2 pinzas de cangrejo. Hay uno allí sentado justo al frente. Veamos si... ¡Oh! Mírenlo justo allí. ¿Qué pasa, amigo? Sí, miren eso. Está sentado en su pozo haciendo lo suyo. Este debe ser uno de los cangrejos más agresivos que he visto. No le he hecho nada, pero no parece estar de humor. Está intentando atacarme desde cada ángulo que puede hacerlo. Pero es un buen cangrejo, es hermoso y está grande. Tiene un hermoso color verde también. No quiero molestarlo mucho, ya tenemos uno, así que... Muy bien, amigo, cuídate, pásala bien. Disfruta tu marea. Vamos a ir a encender un fuego, vamos. Muy bien, perritos, es suficiente leña para encender una fogata para cocinar. Estamos corriendo contra el tiempo. El viento aún sopla fuerte. Puedo sentirlo un poco, pero aún no ha llegado. Así que comencemos a cocinar. Estoy muy emocionado por esto. Justo aquí tenemos las mejores yescas para encender fuego. Conseguimos de estas plantas secas por todo el lugar. Miren aquí. Esto es perfecto para encender el fuego. Esto es muy bueno. Sale volando y queda amontonado entre estos arbustos de aquí. Hay más. Tomemos un poco más. Esto es lo que quieres encontrar. Esto es yesca. Muy bien. Tenemos la yesca. Y vamos a poner un montón aquí. Justo debajo de los palos. Asegúrense de tener un par de palitos pequeños. En mi bolsillo trasero tengo un pequeño truco secreto. Una multiherramienta y un pedernal. Vamos a encenderlo. Vamos, eso es. Miren eso, solo 2 veces y se encendió. Muy bien. Muy bien. Es lo mejor para comenzar un fuego, miren eso. Ya puedo oler ese cangrejo. ¡Boom! Miren esto. Esta es la definición de vivir. Tenemos un fuego encendido justo aquí.
Y miren esto, estamos a punto de preparar el desayuno o tal vez ya sea el almuerzo, pero estamos a punto de cocinar algo. La chica mayor, miren esto, ha estado fuera durante algunas semanas y... ha visto mejores días, ha estado mucho más limpia de lo que está ahora. Hay cosas por todas partes en la parte trasera del auto. Me encanta así. Dentro de esta despensa es donde está todo lo que necesitamos. Haremos una especie de porción. Necesitamos esta sartén y la tiramos allá abajo. Quizás un par de cosas más. Tabla de cortar, chile grande y jugoso, una cebolla, ajo. Estoy bien abastecido para este viaje. Un poco de crema de coco y... ¿qué más tenemos aquí? Veamos qué es esto. Mezcla de hierbas, curry en polvo y es todo. Es lo que necesitamos ahora. Sal y pimienta y aceite. Miren esto. Vean esto, es un hermoso chile. Se me olvidó una cosa muy, muy importante. Un cuchillo. Este chico de aquí. Eso es. Vamos. Miren el color de esta camisa. Era una camisa blanca nueva esta mañana. Ahora miren el color que tiene. Es marrón. ¿Qué les parece? Era la última camisa limpia que traje al viaje. Y estaré otra semana en carretera. Tendré que lavar ropa. Tendré que buscar una lavandería o algo parecido. En un principio iba a hacer el cangrejo directamente al fuego y ya. Pero luego fui a la despensa y conseguí buenas cosas allí. Y lo que haremos ahora será cangrejo con chile. Cuando estoy con Maki lo hacemos en una salsa especial. Hervimos el cangrejo y luego lo sumergimos en toda la salsa. Esa suele ser nuestra forma, pero hoy lo que haremos es una especie de cangrejo con chile. Estará muy bueno. Aquí tenemos unos 5 o 6 dientes de ajo. La verdad, nunca es suficiente. Bueno, no será un cangrejo con chile, sin chile. Así que lo que haremos es cortar el chile. Vamos a cortarlo todo. Debemos terminar con esto rápido. Miren esto. Varillas de metal. Las usaremos en la sartén. Y aquí, ¡boom! Hacha. Vamos. Miren eso. No sé cuándo comencé a hacer esto, pero es lo mejor que puedes hacer cuando estás afuera acampando. Lo hago literalmente cada vez que cocino. Usamos 3 varitas de hierro debajo de la sartén de hierro y ¡boom! Miren eso. De verdad es lo mejor que hay. Son pequeñas, puedes llevarlas contigo, no ocupan espacio y puedes colocarlas niveladas también. Revolucionario. Chile, cebolla, ajo, va directo aquí. Oh, escuchen eso. Vamos a sofreírlo en el fuego. Crema de coco y eso irá directamente allí. ¡Oh! Ahora sí está comenzando la fiesta. Si pudieran oler esto, seguro estarían babeando por todo el lugar. Un poco de sal y pimienta, lo ponemos por allí. Un poco del buen curry en polvo. Directamente al sartén. No se asusten. Mezcla de hierbas. Un poquito de eso nunca hace daño. Ahora lo movemos a la antigua. ¡Oh! Ya empieza a espesarse. Tenemos una salsa de curry casi lista. Miren, es la jugosa pinza que hallamos. Lo que haremos será abrirlas un poco, no queremos romperlas, solo lo suficiente para los jugos. Ábrete, eso es. Lo suficiente para que los jugos entren en estas pinzas y sepan mejor. ¡Boom! ¡Boom! Eso es suficiente para que se cocinen. ¡Boom! Muy bien. Ahora las patas, lo que hice con el cangrejo fue limpiarlo muy bien, quitar las patas y voy a romper cada una de ellas. Ya verán, ya casi. Eso hará que todos los sabores se impregnen en la carne.
Tengo hambre. Esto será bueno. Ahora venimos a nuestra deliciosa salsa. Lo cocinará todo. ¡Oh, cielos! ¡Oh, cielos! Muy bien, a ponerle un poquito de agua, porque se está espesando más. Pero amigo, esto está delicioso. Tuve que cambiar esa sartén de hierro fundido por un horno de campamento. Así que ahora lo que sucede es que está funcionando como un horno. Pero es solo el nombre, se está poniendo muy caliente allí, está burbujeando rápido. Las salsas hacen lo suyo, el cangrejo está cocinándose allí y se va a cocinar bien, debí colocarlo antes. No sé si se ve, pero las llamas están hacia ese lado. El viento está soplando más fuerte. La verdad, vamos bien de tiempo. Nos queda un par de minutos más, en 40 minutos tal vez el viento sea terrible, así que no queda más que irse. Ya retiramos el horno del fuego y ahora también las varitas. Está justo aquí enfriándose. Vamos a ver, ¿listos? ¡Oh! Esto va a ser increíble. Muy bien, sería de mala educación no comenzar por una pinza. Aquí está. Esta se ve un poco golpeada. Miren la pinza allí. Vean el trozo de carne que cuelga. Oh, simplemente se desprende. Ese gran trozo de carne. Lo que voy a hacer es quitar el caparazón y vean este trozo. Es cangrejo. Lo sumergiré en la salsa del fondo. Miren esto. Miren esto. Miren esto. Oh, vaya. Oh, Dios. Está impregnada de chile. Tiene un poco de todo allí mismo. Probemos la pinza. Rico. Cuando comes cangrejo así, un par de alicates son esenciales. Quieres poder romper y abrir su caparazón. Justo así. Para sacar esta, miren esa hermosa carne. Directo a la salsa y luego a comer. Oh, amigo. Está muy bueno. En serio, es muy profesional. ¡Oh! ¡Lo logramos! Abrimos la pinza, tendremos carne. Vamos a mojarla con la salsa. Esta es la pinza del cangrejo, eso es. La carne cubierta en la salsa cremosa de chile. Esto está bueno. Un hermoso trozo de carne con salsas de cangrejo. Esto será bueno, viejo. ¿Están listos? No podría ser mejor. Aquí vamos. ¡Oh! Todo se trata del sabor que tiene. Oh, Dios. El viento está soplando más fuerte. Pueden ver el agua en el fondo moviéndose, súper agitada en todo el lugar. ¡Pero lo logramos! ¡Misión completada, chicos! Hallamos el cangrejo antes que subiera la marea. Encendimos un fuego, cocinamos una comida increíble y... esto será el resto del día. Me sentaré aquí a terminar mi cangrejo y nos iremos. Si les gustó el video, asegúrense de darle me gusta. Suscríbanse si no lo han hecho y hasta el próximo episodio. Mucho amor, perritos, los quiero. Miren este festín. Oh, esto es vida. Adiós. ¡Au! Huelo a margaritas en este momento. Acabo de tener una de las mejores duchas que he tenido en mucho tiempo. Probablemente cayeron unos 50 litros de agua sobre mi cuerpo. Estoy limpio, tengo el dron en el aire persiguiéndome y ya me voy. Hasta el próximo episodio. Los quiero, perritos. Esto fue muy divertido. ¡Au!